Jewe umuntu yigeze kunyiba amahera ndarira, kandi tunahuye mu nyuma hari abantu nkayo Bujumbura aho nawe yoba yarakwiciye umuntu avuga ati: "Ntibiki none ushakiye nawe waruzanye Agusumvya amanyama." ubushake. Waruzanye amanyama, usanga ni muri wowe waranyivye none nibiki none wewe none ushakiye jare akigira ko musi none nibi umengo ni ikintu gisanzwe. Ntabona à quel point biba vyarakubabaje wewe. Umva kera he nacanira mu gubunya. Nk'ubu iyo haba ubu, wari kuca umubwira gute uwo muntu? Wari kuca ubigenza gute yakwiba ayo mahera iyo haba ubu? Kuko urumva kera waranuma. Ubu nako mugatumviriza, tureke ibintu rero vyo abanyabujumbura twese turazinanye ngaha, tureke ibintu vy'ubire bire. We twavuganye iki? Mama yanje atari uko turagenda mu tungane. Warakuze. Deja reka ivyo no bihetse, iyo phrase no yimara. Nayo. Jewe. Iyo phrase nayo. Iyo phrase nayo nomara.